Nathumwui vang eina lāka kaji chi phaninga. Saikorana pamhaosa. Seihā sāsa. Leikashiya Varivara, khamathā zimiksho hi nana sangkhamina. Varivara ithumwui mikumo sāda, khaksui kathar samkaphang tharan, zimiksho kathar samphang tharan, khangachā thāda phaninga Varivara. Kha Varivara machuk kazakzak, kha Varivara nawui lukhamashan eina ithumli khaksui kathar samphang khangasaklāk kho. Arui atam Varivara ithumna chi phaningunglakha nali rimeithuida masotmilaga ningshilākda lei. Church hili khorumkhavai Varivara ithum katonga rākazip haira, Varivara. Ngayarnala Varivara shimkhurli kakhanang kachot shokta chotlāk eina rāda leira. Kaikhana Varivara sokhami samphangda mathānlāk eina rākazang leisāra. Ayur ngatei ngatei, apong ngatei ngatei, kachichāwui khararchan ngateida rāzangser sālala, Varivara arui atam hi Varivara nali khorumrada rāzangkahai kho. Varivara iwui ringkaphā, iwui sākhangai, iwui vākhangai, iwui shākhangai, iwui nganākhangai hailaga, Varivara ithumna rāzangkahai, Varivara i nali wuklung tongtingda khorumshapkhavai kaji hi Varivara ithumna pangshap pokhuikhavai, kala nawui manglā china ngachonmikhavai ithum nali rimeithuida Varivara seihā sāluishitlākda lei. Varivara, ithum service li zanglaga aja Varivara ithumwui matuiminala manglāwui kashak kazā mizāra. Varivara ithumli nganākhui theikhavai, nganāshapkhavai pangshapla sangmilāklu Varivara. Okathuili pamhaokida shong shongda Varivara, shaikahutla kachungkha rāra kho Varivara, nganingshaplaga, nana khi nganākhui ngasakngaida lei, nana khi shākhui ngasakngai lei. I kathāda Varivara iwui manglā eina Varivara pheikār kathā karkhuipaira kaji Varivara phaninglaga ithumna, Varivara ithumna khānglaga, Varivara nali yangkālaga, nawui pangshap eina Varivara ithumna khorkhum hi zangshapkhavai nana khalumashanmida seihā kasāna. Ithumwui atam, ithumwui apam, saikora nana chikat haira. Akhamang Jishu Khristana ming singda seihā kasāna. Amen. Leikashiya, huikhamiya Jishu Khristawui mingli, Hallelujah! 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 Iramnao Tangkhul, iwui iramnao chikahai chili tongzanghai kho. Khristawui thikashura, Khristawui ngasākahai ithumli ngashikura kadei mamalailāk kahai zai jo. Chieina ningshinai, nathumwui thāda rākākhami. Kala thang thanmida ngarahaira YouTube live stream eina yangmida khalei saikoralila Khristawui mingli Hallelujah hāngluishitke, rāngarumkhami vang ningshinai. Ishiwui association wui mission secretary sākasā Ojā Theo eina preiva naongalāva rākazai kho. Onthui ningshina kho jo. Thāda mamalaimira rākakā kajingra ningshina. Ithum apong mati eina seihā sāra. Ina hi hida mahāngtāluike. Seihā sākahai eina ngarummilu. Kha arui Thanmina, Miss Laomina ithumli Bible reference akha mida kho, James 5 wui 13. Nathum kakhanang kakazā khaleibingla seihā sālu jiko. Ithumli ngarumlu jino. Seihā sāmingaroklu, kakhanang kachotli ngarumlu. Ringphāda khalei Varivarawui sokhami samphangda khaleibingla khamathāwui, khamathāna masotkhami lāra sālu, seihā sālu jiko. Arui chi ithumli remind sākhami vang ningshi, Thanmili ningshi, Varivarali ningshi. Ithum seihā sāsa. Tharkhamatheng, lukhamashan leikashi makhavāta, sokhamiya, saikhalama, kasā Akhava Varivara, nali ningshishihai. Nawui phākhamataiwui lungli ithumli thangthang okthuingasakda aja zimiksho pheikachāngwui tarik 23 ringkhalui zimiksho ngathor, nawui manglāna kasatmida ithumli nali khorumkhavai, nawui kathara shimli thanrākhami vang ningshi. Kala okathui achikun matili pamda khaleibinglila, Varivara aruihonwui kashung kahaiwui digital age atam hili ithumli nganaiphai eina akap akai nana sokhamiwui lungli mataisangngasakta, ithumli ngarummida khalei avānaobing, azarabing saikorawui vangla ningshi. Hithāda atam khamiwui vang Proho nali ningshida masotmiya. Ishi church member, achui Yarthot Ngamkaping, Delhili cancer kakazā ngahālaga, Proho nawui sokhamiwui lungli doctor bingna, nurse bingna, ari araira shichinlaga, akap akai shichinlaga, ngahāmida ara cancer free sāhaira kaji pao samphangda, Proho nali ningshishihai, nali masotmida lei. Shimkhurwui tungli sokhami, church wui tungli sokhami lāka. Nawui sokhami hi ara shānkhuilaga, Proho nawui vang kharinga yarkhoka akha ngasāngasakmilu. Achuithotli shimkhurwui tungli somilu. Church members ithum saikorala nawui sokhami shānkhuida, Proho nawui ming tekmatei khavai shākhi khami avava ngasālāka. Eina ngasoda, Avā Varivara, church members wui lungli, ishi church ngarumsak khaleiya ramnaobing saikorawui lungli, aming avava mamingsin sālala, phasāli kachot kachāng leilagala rākā kahai nawui naongarā kachungkha zangda lei. Shimli, hospital li, ayarli ngahāzatda khalei Proho, saikora nawui wungpamkhongli khuirāda, nali ngakaoda, khanong khareiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Kharaimilu. Kachot kachāng, kharida cross phungda khalei Proho, phungshap khavai ngachonmilu. Nali maningharlāk karanu. Proho, ili maleishimana, machitlāk karanu, kha okathui morei pam hiliva kasik kasā, kachot kachāng, katung kakā mirin khangaphang khangachāna kaji chi theida, nawui eina mai mangaleithuilākla nali ngavaplāk eina thangthang okthuishap khavai ngachonmilu, kharai kasamphang ngasakmilu, nawui ming tekmatei vairanu, kasomilu. Eina ngasoda arui atam pung hitharan, ithum saikorana Proho nali ningkashi masot khami eina ngasoda, Ukhrul Hunphun awunga ishi shimkhurwui vang nali masot khami eina ngasoda seihā sāi. Kala awunga KIO-li ngarenlaga hanganao, hangawungnao saikorawui vang seihā sāi. Ningshiko Varivara, nana nawui atam, apam, ayuk unglāk eina hitharan atam hili sheba sālu da hokhui kahaiya, pangshap mikahaiya awungawui tungli, awungawui shimkhurwui tungli Varivara nana somilu. Nawui kathem thangkhamei awor chi ngarumsangmilu. Nawui khamashung khangarong, tharkhamatheng chiwui athishurda thānshap khavai pangshap milu. Shimkhur hiwui vang ningshiko. Aja Manipur ngalei paokaphā mayāda khuisangda Khristawui khangasā Vareshi ithum amei haophok khavai, machonkhui khavai chi Ukhrul Hunphun awunga ishi shimkhur eina haophokko Varivara. Ithumli chiwui thotchan chi mamalaingasakmilu. Ithum langso khavai khikha maleilākmana. Kha shimkhur hina Proho, Awo Raihaona welcome sākhuiko, atam ungkashung chitharan, Awo William Pettigrew-li. Awo Rishingli vision mihai kasā chi ungshunglākko. Aman saklāk kahai shimkhurna. Ithumna chi phaningkhuilaga, katomke shimkhurwui vang seihā sāmike, katom katheiya ruichumnao avava sāke. Awungali ngarenlaga hangawungnao sāda khaleibinglila Varivara nawui ngakhai khangkhai kazingramwui sokhami tāshungmilu. Thāntheilāk eina thānshap khavai, katomshap khavai ngachonmilu. Khokkha yangkasāda Proho Jishu Khristali yangkālaga otram ngathāshap khavai, otsak rumshap khavai, akha eina akha katomngarok khavai Varivara nana somilu da nali ngakaoda seihā kasāna. Hi eina ngasoda, ishi yur, Naga yur, Khristawuina. Naga ngalei Khristawuina. Ithum akhana kaji mamalaingasakmilo. Khristawui pheizingli, Khristawui ngasākahaiya mi, yur, shangnao ramnao, church akhana, mamalaingasakmilo. Ishi yurwui kathāna kashurabing saikoralila somilo. Khristawuina kaji mamalaingasakmilāklu. Chiwui athishurda yurwui vang chikatlaga thānshap khavai, Khrista maikā khavai, Khristawui huikhami chi shānkhuilaga, Khristawui thānkhami pangshap sāshap chili chihānlaga, chihānlaga, ningshailaga ot ngakhuishap khavai, Khristana thangmet chimira. Ithum ngareikhok kahai chitharan, luikhangapā chitharan, Khristana mashoilākla ithumli thānshokmira, ngakuikhuimira. Ngakuimi a chilāka, Khrista lāka kaji, Khristali hamsanglaga ithum yurwui shongza ot manga hi khuirumga. Luishumnao kachiva, Varivarana nana kasomilu, khangachonmilu. Ithum aja, Proho, kashinakha okathuili nana leishimida, lumashanmida, somida, khak suingateida, khak suingasaklaga, mik khamathing, ning khamathing, khanā khamathing, pangshap yangsangmida khalei hi nawui sokhamina da shānkhuilaga, ithum avava khararnao san, Proho Jishu Khrista nali kazangwui shākhi chi mida shokrarāda khaleiya khaon kashonabingwui vang khamathā thotchan chi haikhamiya mipha avava ngasāka. Kasomilu. Saikora hi ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya, ringchingda khaleiya, khayuiya Proho Jishu Khristawui mingli hamsangda, khorumda, yangkāda seihā kasāna. Amen. Ara ithumna special number akha leida leiya. Kuirumla HA Timminimwui eina khuirāmira, kala chiwui thili Bible kapā hi Kuirumla Lanya L Shimrayna tamkhuimi chiranu. Mirinli malungringkhavai kala malungkharing kachungkha lei. Kha Bible li mirinli katheibingva, akhama khi shokra, akhama khanao chima kala aramawui vang malung maringlu kaji. Eli Holcomb na kasā Do Not Worry kaji chi i nganākhuilaga kachungkha phaningkakhui samphanga. Chieina yaruila chi sāda ithum saikorali ningkharing chi sangmiranu. See the birds that are singing in the spring air. They're given everything they need. They don't worry where their next meal will come from. They don't worry about a thing. So just look around you, try to listen to the song creation sings. And don't you worry, 'cause you're in the hands of the God who made everything. See the flowers in their colorful beauty. They're dressed better than the king. They don't worry about what they should wear, no. They don't worry about a thing. So just look around you, try to listen to the song creation sings. And don't you worry, 'cause you're in the hands of the God who made everything. Because you're not a bird and you're not a flower. You don't have petals or wings. But there is goodness, you're worth so much more to the God who made everything. So when you worry about today or tomorrow and the storms that they might bring, try to remember that you're in the hands of the God who made every single thing. Amen. Aring thorum tuimena pheisin sāpai khavai ithumna kathara tui pāngarumsa. Philippians nao kapi kasang 1 tuizā 3 eina thuilaga 11 eina tangda. Paulna seihā sākhami, ina nathumli phaningung kachida iwui Vareli ningshi. Seihā kasā kachiva nathumwui vang khamathān eina seihā sāra. Kharewui eina thuida aja rāshungda paokaphāwui ot nathumna sākharumwui vang ringphai. Kala nathumwui lungli kaphā ot sāphok khami Varena Khrista Jishuwui zimiksho eina tangda ot sāchingda shitsang chaowa. Nathum iwui ningli leiching haoda ina hithāda kaphaning hi ngayilāka, kaje arui ina phātopli leilakhala kala paokaphā hi khamashungana da shākhi khami kala khanganing atamlila nathumna ili ngasoda Varewui lukhamashan samphangruma. Ina nathumli leikashi hi Khrista Jishu a khalattana chitheimi kahai leikashi eina kharāna kaji hi mashun tuina da Varena thei. Kala theikakhui eina chukkhamaja ngasoda nathumwui leikashi mataisang maman khavai ina seihā sai. Chithāda sāda nathumna phāmeikap kaje chi kapangkhui shapra. Kala Khristawui zimiksholi makathar kala mina kaphen saikora maleisāmara. Vareli tekmatei khavai kala masot chikat khavai Khrista Jishumangna mikashap kaphā makunbing chi nathumwui mirinli pemting haora. Philippians nao kapi kasang 1 tuizā 3 eina thuilaga 11 eina tangda. Ara ithumna matuimeli atam khuipai khavai hanphut laali, Only an Armor Bearer, khokhum laa number 178. Hi saikorana ningkāda sārumsa. Seihā sāsa. Varivara ithumwui khokharum, nawui kharing kathara tui eina nana ithumli tamchitheida khalei nganākhuishap khavai, phaptākhuishap khavai, kala chiwui athishurda ringshap khavai ngachonmilu. Morei kaphunga nawui rao ina nawui kathara hanphutli nganinglaga, nawui kharing kathara tui hi matuishap khavai manglāwui pangshap chila kasangmilu, nawui ming tekmatei khavai Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Pammilu. Ningshinaya tang laa sāmikahai team hi. Ningshina ho team. Ishi youth member akhana, MA kupailaga leida khaleina ra, chuikhamei apong shongfa phao kajina. Seihā sāmida na. Arui ana laa sākahai chi, chālāk kahai khui ithumli mukhanang jino, Varivara lei. Lapai hāngda jang. Ithum khangachaina, okathui hili, ningli kakhanang, sikaphli kachotla, ning kakharikla kachungkha ithum ngaphang. Ya, kachungkha ithum phungrok kahai ho. Kha Varivara lei ko, Proho Jishu Khrista lei ko. Mukhananglu, jino, message ya, ningshinai. Ithum Philippians machukphok kahaina. Achonthang point phangāli ithum tamngarum ho. Philippi, Philippi, konung hi Rome sarkarwui azingli leisai. Paulna awui second missionary journey li phākashoka church na. Church wui aming hi Alexander the Great wui avāva Philip wui aming eina semkahai kasā, phokkahaiya konungna. Rome sarkarwui shipai khararnao retire sākahaibingwui city na. Mina khangachāna city akhana. Chili Vareshi haophoklaga mathālāk eina receive sāya, Paul li mathālāk eina ngarumsak leilaga kakatoma church akhana, ithumna shikhui kapai church no. Chieina achonthang verse 2 haokaphok chili, chili ithum rinlaga makun phangā, o achuk Vareshi church, phasā kaphā church chiva khanuithotbingli Khrista thāmeikhavai katomei tamchithei rāka ji ko. Chieina chi, chiwui acham aram shākhi chi asā kaphā church akhawui shākhi makunna, achukna. Chi. Ai ithum Tangkhul church ithum saikora, hili rākahai ithum saikora machuk yangsa ishi church kala i, ishi church khanuithotbingli makatomthei do. Youth, seva matailāk kahaina, children mataina, ithumna youth ministry hi mapung phāngasaksa, maringngasaksa jiakha children ministry hili ithum mathālāk eina katomki kajina. Khanuithotli zanghaina chi. Chithākha youth bing hi maringlu ko. Youth bing hi mathālāk eina ithumna semkhuihaiakha, sinā, lupā, yang, pangshap, chara tālaga, sairan tālaga, katomhaiakha, youth bing hi akhama deacon, da? Pastor, church member sāki. Eina youth li katomlāksa, ever all out. Kashap eina, iwui kashap eina katomlu kajina. Aruina katomda lei de. Vātkarfuda lei. Chieina ishi youth wui donation box azing chi leidalei ko. Youth bingli katom sāda azak eina kachi theimilu. Azing chi shokkha uishong, rākakha yāshong. Kasangmi, ishi youth ministry thālāk eina sāvākhavai program leidalei. Eina soda children ministry la katom misersa. China, asā kaphā church chiwui achuk akhava khanuithotbingli katom kathei hina. Chieina kakhaneli Khristali otram khangathā, Khristawui rao sākachangkhat kaji. Rao jiakha Khristawui kaphaning eina khavai. Khristawui kahāng khanganā. Nagaland for Christ jiakha Khristawui ngasāra. Masāngnao phāphāpai. Nawui tui matui chānhan rāhan asak avāt sinā lupā lan nana manage sāda khalei, lan seihā kasāda, lan singmiya kasāda, katonga hi Khristawui vang sā kajina. Khiwui vang? Ana ithumli moreiwui eina, tangkhamangwui eina, kathiwui eina huikhuimihaidalei. Katang makhavai mirin chi ana miki kajina. A kasā Akhava Varivarana. Mamalaisa. Chieina ithum church akha sāda ima, i khalatta, ishi church Khristali kachangkhat otram mangathādo. Khristawui rao maninglākdo. Kakhanena chi. Kala, kakathuma chi. China Vareshi church hiva kachangkhat Khristali theikahai na pemtinghai jiko. Varivarana shitsangda, chiham kapaiya, chihān kapaiya mipha avāva sāda phaishok kahaiya kathara, Khristawui thikashura Varivarawui naongarāna pemtinghai jide. Ta chi theipaihaowa, yang ithum mangma mangshaodo. Chingri mahaido ishi church. Theipai kho. Kala khamateli kathānabing, deacon kasābing, church wui khararnao sāda khaleibing, various committee members bingwui kathāna committee member sāda khaleibing hi kachangkhat shākhi milaga athumwui tui matui otsak ning phanin saikora eina shākhi mamido, Vareshi akhawui. Khristali pāngnao, cho Khristali yangkaro kaji acham aram chi eina ithum mokthuido. China, khamate chi. Kathāna sātheilāk eina kasā. Elders sātheilāk eina kasā. Kaphangāli, Varivarawui, Khristawui lukhamashan leikashi, chingri kahaiwui lungli okathui, mipha avāva khangasā, church khangasā. Chingri kahai. Jishumangna mikashap chingri kahai. Jishumangna mikashap leikashi mazap kahai, lukhamashan mazap hailaga, i majila. Kha, ya, ilila Khristana pheomihaida, leishimihaida, da kharinga, ningphum ningai asak avāt. Chieina ringkharum ko, pheomi khangarok, yangmi khangarok, Khristawui mayangda katommi khangarok. China achiva, ithum Bible pāmibingna mathālāk eina pāmira ko, ningshinai. Tharzain pāmira, achiva, verses, chapter 1, verses 3 to 11 chili machuklaga matailāk eina verse kathum chi, 3, 4, 5 chi yanglu ko. Chi, the marks of mature believers. Ithum hi zingkum shākhamada thukkahai Vareshi de. Mungding de chang. Chieina ithum hi kachangkhat reisang kahaiya, rarsangda khaleiya Vareshiwui achuk chi maleithu chi ithum ngahān chikahaina, acham aram, asak avāt, ithum kathāda theipaira. Varivarana, kala ithum eina ithumla, kateinala yangrālaga, yu, reikasang Vareshi de, ararsangkahai Vareshi de. Ithum machuk yangsa. Vareshi, ishi Tangkhul, ishi church, i Tangkhul machuk yangsa, ithum kachangkhat kashung kahaiya, rarsangda khalei, rarkahaiya, zingkum shākhamada thukkahaiya Vareshiwui achamwui lungli maokthuido. Mashankhuipaido Varivarana, apong mati eina yangsa. Kharena, achuk khare chi khi, the mark of a thankful heart. Maningshithei. Varivarali maningshitheido. Hili verse 3 chili, Paulna awui chithili Philippian naobingli hāngda khalei, ina nathumli phaningung kachida iwui Vareli ningshi. Yang, I thank my God every time I remember you. Ithum tamkhuipai akha eina, kathānna, kashura saikora. Vareshi sākahai, Khristawui ngasākahai ithumva achina de, azara de, umlailāksa. Ithumwui ning phanin chi. Yang, ithum Khristawui manga eina ngarumsak leingasaklaga church kaji hi Varivarana phaishok kahaiya, Khristali shitkasangabingli Manglā Katharana kasatmida, Manglā Katharawui lungli ithum akha ngasākahaina. Paulna chi saklāk eina khuihaina, ithumla chithāda khui jina. No? Paulwui wuklungli, imang maningmana kaji a phaningshon jina. I am never alone. As a child of God through Christ. Khristawui manga eina Varivarawui naomayara ngasākahai i machipaimana kajiwui asak avāda eina ringo. Ava okathui katonga Vareshi sākahaiya, ana phāshok kahaiya church, awui manga eina Vareshi sākahaibing, ithum saikora hi chinaongarā ko. Ara shimānda khaleibing hili ithum ngarumsak leilakha, Varivarana sāngasakngai. Shimānda khaleibingli phākhuiki kaji okathuili, chili ithum ngarumki kajina. Kajiwui phap katā ningphum ningai eina a Vareshi sā jidalei. Yanglu, a hitharan atamli, ana kakapi atam chili, chithi hi kakapili a Romewui phātop shimli Vareshi kasāwui vang, Proho Jishu Khristawui paokaphā hākashokwui vang ali jail sangngai. Narshimli sangngaina, tangmangding hai. Chithārala, ya, ili thāda chong, ina khipāli khangui sāida machimada, phākhavai. I hili tangmangding haili, ili tangding mirala iva Jishu Khristawui paokaphā hi hāshokla, hāshokla mi kachuwui khuida. Hao? Laga chili a mamalai jida. Ana phāshok kahaiya church, Philippinaobing chili nganaiphai eina, Varivarali ningkashi eina athumwui vang seihā sāmi. Masotmi kajina, Varivarali. Narshim chili, tangmangding hai chili, tangdi phungda khalei chili, Khristali yangkālaga, Varivarali ningkashi milaga, a otram ngatha jina. Ya? Ali Philippianaobingna welcome sākhuilaga, Khristali khuikasangwui ningkashi. Athum Vareshi akha sāhaoda, athumwui asak avātli Khrista kathāwui khamathā chi phaningunglaga, a Varivarali ningshina, leishina eina kakapi chithi ko. Phātop shimli, narshimli pamlaga ringkaphāwui chithi kakapina. Ningkashi, ningkashida Varivarali masot khami tharāda chiko shida chapter matili zang chi. Chapter mati mang de. Kashi letter ko. Prison letter. Phātop shimli kakapam, pamlaga kakapi chithi. Aja ithumli matuimida ko. Paulwui eina ithum aja, ithum saikora church akha sāda, ima khalatta Vareshi akha sāda, khi tamkhui khavai lei do. Ithumva phātop shimli mapam ko Paul thāda. Ithum thang kachida church kārumda. Ithumli khikhana hapkhaida shaikakhut malei. Khristawui ngasākahaiya yur, church, miphā, ithum akha eina akha yangsunlaga maringphāra. Saklāk eina khuisei. Paulna Romewui eina Philippinaobingli phaningunglaga awui leikashi, athum ngarumsak leikahai chiwui masot khami ningkashi chi ithum matamwui ngimra. Ithumva shimkhurla, chinaongarāla, Vareshini jilaga mayangthei ngarok iramnao sāpaimei. Paulwui eina shikhuisei. Aja ithumli matuimidalei ko, ithumli chālāk kahaiya message midalei ko. Varivarana, manglāna kasatmidalei ko. Na, i, kayākha nawui vang, iwui vang, ithumwui vang Varivarali masotmido, seihā sāmido, Varivarali ningkashi mido. Ithum machuksei. Ithum akha eina akha katom ngaroklaga, leishi ngaroklaga, khayāshi khangarokwui lungli Khristali yangkālaga, Paul thāda ithum ringphārumsei. Chingri Varena. Thang kachida ithum Varivarali masotmingilāk ko. Ana sāmikahai vāmikahai. Ithum shirkingai ni thāda church kāda. Hina ngasoda ithum, ya, ili samphangkhala khavaomi jo. Ya. I khangashiki hi ithum church rākahai hina matangaira. Ayar shokkahai da ithum seihā sāmi khangarok eina ithum leishi khangarok ungmi okthuichingsa. Shimānda khaleibingli, tangkhamangli zatda khaleibingli, meifa vāuchibing ithum theikho. Hongsa. Shākhi misa. Varivarawui leikashi lumashan khami chieina ithum athumli huikhuishap ko. I Varivarawui kakao ningkachāng. Paulna chiwui vang ningkashi mo. Ithumna, ithum azak makathā kacharabingna ithumli ungphāshokkhui ya. Sinā lupā lan, yang pangshap chigatlaga phaningkhavai maleimada, phaningsangkhavai maleimada, achiwui atam hilila ina hi hāngngai jino. Achi Varivarali, Khristali leishihaoda, shepshi, missionary sākasā, retire sākahai ko. Akhar kamtuida, Sybil Akins na ishi hili lukhong kodaida khalei hi. Phungyoru hoi. Phungyoru hi ana lupā $5,000 milaga kot kakhui ko. Ithum maning ko, church and iram yashidung 2016 li. Kha ishi church hi leishihaoda, nashi church wui kan darkar sā khikhala jana, ishi borewell darkar sāi. Tara tanglāka. Ina lupā 500 mida milo. Shānglāk kahai maning ko. Kha lan singdailāk kahai shimkhurno i thei. Aja chi kot mi ko. Hili kot khavai sālaga Varivarawui themsak chi, ishiwui chi tara samphang kahai chi chihaoda. Hishong hi kanda shaohai nem chi. Ngachang chachunai ithum hili unglaga Varivarali ngakaolaga, kakotbing, Hindunaobingla zanglaga ishi pāngkhang ka deaconbing, nukniung ka seihā sā chi. Pora ko. Varivarana hili ngahānmei sā chi. Tara mathingshun, tara mangkhavaila save sāshun kha, sokhami pava. Hi semngaina da ishi shim semmi. William Pettigrew Memorial Hall semmi tara akha maromda jo ishi. Lukhong hi maleisāshi ishi tara mangli lupā lakh 5, 6 zatdai lupā i semphok thangan shak. Kachi Varivarana khipā shichin do. America, USA wui ayi Sybil Akins li shichin jino. Ithum ngarumsakle, michat katei sāla, church katei sāla, ram katei sāla, Khristawui azingli, Khristawui lungli ithum akhana da ana chikat khami sokhami samphangdalei ko aja, ali masotmisei. Achon nang karui ini preikhani. Zaklei, nani preikhani khararnaobingli leishi. Khararnaobing shim semkhavai ina pheisā mira. Kayākha? $2,000 mira jino. Chieina ina chatteona har jikhai. $2,000 lupā lakh 2 makānā. Ai chiva khi ram sāmei. Chieina, ai da thāda nawui singngai singlo, nashi ministry vang khararnaobing vang chieina, ai ina pohaina ri. 3,000 na kāmiyo. Kha pheisā chi ishi William Pettigrew Memorial Hall semdalei yo. Chili divert sāuke. Kajiva hili khararnaowui vangla zangserhaina. Kha arui ishi khararnaobingva ishiwui church, children building li samphangdalei anyway. Chieina church pa hi sem, so church hi semkahai kha ithumwui vang serna. Phānai. Chili sanghaolo. Achonna ungsangmihaira ko. Point hāngda khalei pava hi ko. Paulwui leikashi. Khristali Paulna leikashiwui leikashi asak avā chi chithā ko. Ithumli aja shākhi eina ringchitheidalei. Chieina ayi chiwui aming chi kasang ko ithumla. Chikathāwui wuklung ningphumningai eina ithum Vareshi sā jino. Ishi church mangwui vang maphaningpai jino. Ishi church shikhui tamkhui jino. China kakhaneli, the mark of prayer. Verse 4. The mark of prayer. Reisangkahai, reisangda khaleiya church. Khristali zangkahaiya church. Miphu chiva seihā kasāwui achuk. Seihā kasāli malung kachāng. Chikho. Seihā kasā kachivali jida Paulna Philippi naobingli chang, Philippian Vareshibingli. Seihā kasā kachivali nathumwui vang khamathāna eina seihā sāi. Verse mati. Direct lāka. I thank my God every time I remember you. Yang, seihā kasā eina, Vareli ningkashi eina athum vang seihā sāi. Chirākho, Vareshiva seihā makasā masāpaimara. Ina hāngching. Ira makashungno, seihā kasā hi. Ira makashung, admit sāra. Seihā masāngai atam leimo. Excuse me, kho kha. Seihā kasāra va, haisākha machipaimana kho. Priority kho, seihā kasā priority kho, seihā masāngai. Nali kharā chitharan, malung vāthaida rāpai, wukhanang naida rāpai, ringphānaida rāpai, mina rāshei kakhut rāpai, rāra kho. Seihā sāo. Ngakao. Poro. Masotmio. Chipee riwel di jo. Chipee va seihā masāngaimana kho. Chi seihā kasā hili pangshap khaleino. Paulna atam kachida i church wui vang, Khristali kashurabingwui vang i seihā sāmi. Hili, hiwui idea ana hāngda khalei, ina seihā sāmiya kajipa hiva, atam kachida mamalaila seihā sāmi chi, chiwui idea eina hānglo. Ya mamalailākmana. Iwui seihā kasā atam kachida, seihā sāhāda, Philippian nao, Vareshi nathumli i mamalaimana kho, nathum vang seihā sāmi kho. Thāda seihā sākhami chi, makhunmeida, sakmeida, kashungmeida Vareshi sākhavai. Makaphā makhayābingna satkharat laga, Paulli satkharat lapai, Jishuli lapai, nguithui khavai, minamda khaleiya bingli nganingshap khavai, athumwui lungli kakai khayang lei, machā khangarok. Chapter 4 li athum kapā sāmi. Chiwuivang athumwui vang seihā sākhami, atam kachida phaningkhami. Yang, athum Vareshibing chi, Philippinaobing, Vareshibing chi awui ningli, wuklungli nganailāk eina haishon jida. Ithum shikhui khavai pangshap shākhilākda ithumwui vang, ithum akha eina akha seihā sāmi khangarok. Church, Tangkhul church hiyākha leida lei. Ishi ashi makhaimana. Katongawui vang ithum seihā sāmida lei. Ithum akha eina akha seihā sāmi khangarok, mingsinlaga. Yang, mamingsinser sālala, phāyāmda eina Varivarana wuklung matheino, seihā sākhami. Kha specific sālāk eina, rinstida eina, church hi hithāda lei kho. Kakhanang kachot, wukhangpa, khangkaphang rapai. Ithumwui lungli kakhanang kakazābing vang mingsinlaga seihā sāmila nima. Chithāda ithum toimeida seihā sāmi kajino, mamalai kapai. Kala ishi association leihaoda association, Tangkhul Vareshi katongawui vang seihā sākhami, thānda khaleibing, pastor bing, church kathānabingwui vang, association wui kathāna cabinet secretaries bingwui vang, hishong chishong machisa. Ya, TNBC, TBCA la machisa. Kathāna katongawui vang ithum seihā sā. Catholic bing vang, SDA bing vang, ithum hi marakhali ithum mang hi okori zanghai thāda seihā sāda, selfish sā kho. Kha Jishu chi mathāsā, ithum seihā sāmisersa. Chingri haikhavai. Ithum kathānabingna members bing vang seihā sākhami, members bingwui kachot kachāng theikhami. Ya, ithum sāphalung china, church wui kathānabing. China. Thang kachida ithumwui huikhamiya Varivara, matangkhamiya Proho Jishu Khrista, Ithum eina matālākmara, nganaiphai. Nawui iwui wuklungli leimishonva. Chieina ithumva ngakaopaishon. Pastor imang maningmana, ordain sākahai mang maningmana. Kha Khristali mayākahai zangkahaibing ithum saikora. Seihā sākhavai kachungkha lei. Ningkashi, masot khami eina ithum seihā sāmingaroki kajina. Ithumwui ngalei hili seihā sākhavai maram kachungkha lei ko. School nao, katamnaobing vang, mayarngarābing vang, no? Kachungkha lei, ithum seihā sāmingaroki kajina. China. Kakathumali, the mark of joy. The mark of joy. Arui verse mati chi papam ko. Reisangda khalei, reisangkahai, reisangda khalei Varivarāwui sākhangatha kashura, Khristawui thi kashurabing achuk akha chiva khamathān. Ringkaphā maningla khamathān, joy. Seihā kasā kachivali nathumwui vang khamathān eina ina seihā sāi. Khamathān. Khamathān, joy hi Varivarāwui eina kharā ko. Gift of the Holy Spirit. Ha? Chieina seihā kasā, mirin kharing. Atam kachida i khamathān eina nathum vang seihā sāna. Paulna da hānga. Narshimli, thātopli leilaga, jail li leilaga khamathān eina seihā sāna. Greek tuili chara, chara chi yang joy kaji. Wuklung eina kashok, manglāwui eina kharā, Varivarāwui eina kharā, Khristali kazang, Khristali shitkasang kachihān, shitkasangwui khamathān. Ithum leiserkahai no, ithumli mikahai ko. Wuklungli mathumpai jino, mahaipai jino, Khristali kazangwui khangayam. No? Pangshap, chingri kahai nuili khalei chi, khamathān chi, shākhi khami otsak eina. Kala okathuiwui khamathān eina tenghaina. No? Varivarāwui eina kharā, Khristawui eina kharā khamathān chiva paimeikharda jina. Kasik kasā makhaila, na khamathān chi lei jina. Nawui iwui khamathān chi lei. Okathuiwuiya vātang ko. Katharan haophok. Kapāna mi. Kachiwui eina shok. Varivarāwui eina kharāna. Mamalailāk. Nana sākhui kapai mi. Chieina nana ina Khristali shitsangkahai chitharan, khamathān kaho chi Khristawui eina. John 15:11 chi ungvang. Ina hāngda khalei saikora hi nathum kachangkhat iwui khamathān chi peichaokhavai. Iwui khamathān chi nathumli leikhavai ina hi kahāng ko, nathum ina kapangkhui kahaina. Ina arongna, nathum aphangna, iwuili zangakha nathum athei matheira majimara. Khamashung kahāng chi. Chi kakhalat kharing khaleiya mirin chi china. Chieina nathum khamathān chi kashungkhavai ina kahāng. Khristawui eina kharā no khamathānna va. Bible verse kachungkha lei. No? Kala khamathān, Khristawui eina kharā khamathān chi katung kakāna determine masāmana ko. Circumstances shokda khalei chi. Ringkaphā atamli, ringkashi atamlila, atam kachida Khristawui khamathān chi nawuili leikahaina. Laa 5wui 11, Laa 5wui 11 chida hāng ko. Nali, kha nali ngayin kakhuiya saikora mathānranu. Athum khamathānwui laa sāchingranu. Kala nana athumli ngākmilu. Chithāda nawui mingli leikashi athumna nawui alungli mathānranu, khamathān Varivarāwui eina kharāna. Nana ina masākhui. Khristali ningkashai, Varivarāli ningkashai kachihānbing, zangkahaibing khamathān. Kala chiya, kachiwui eina rā khamathān? Varivarāli shitkasang. Khrista iwuina da sātingting kahai chang, theishing kakhui eina, chiwui eina kharā ko. Romnao 15wui 13 chili hithāda kapihai ko. Kachihānwui Ura Vareli nathumna shitkasang khaleiwui mangā eina khamathān kala chingri kahai chipemmiranu. Paulna kahāng chang Romnaobingli. Chieina nathumwui kachihān chi Manglā Katharawui pangshap eina mataisangra jida chi. Chingri kahai khamathān Varivarāwui eina kharā. Kala Manglā Katharana nana Vareshi Khristawui sāda ngaina thuilaga Manglā Kathara rāpammi kahaina, rāngarummi kahai chiwui pangshap eina matai kasang. Ya. Ithum khamathāna Vareshi maningdo, miyur maningdo, miphum avava maningdo, ithumli mikahai kho, nawui iwui tungli khaleina. Ya, ithum mathān phungki kajina. Ithumli Kasā Akhava Varivarāna atam kachida mahorhailākla yangmida lei kajiwui shitkasang, phap katā, theikakhui, theishingkakhui eina ali chihānlaga chihānlaga kharing chitharan ithum khamathān kaho, chingri kahai kaho mirin chi ringphai. Naomeithui kaji point va, the mark of fellowship, verse 5 chi. Vareshi kashung kahai, kashung khavai shongzali, shongza khangkhui zatda khalei ithum khi ngarumsak khalei fellowship. Ya? Kharewui eina, verse 5 chi, kharewui eina thuida aja rāshungda paokaphāwui ot nathumna sākharumwui vang ringphai. Philippian nao Vareshibing hi, church chi, Philippian church chi, Paulna phāshokta ngaina thuilaga kakatom, seihā sākahaina kakatom, sinā lupā lan sinā eina kakatom, yang pangshap chi shotlaga kakatom Paulli, Varivarāwui wungram reisang khavai, awui mission work li kakatoma church ni jo. China fellowship. Ngarumsak khalei. Paulli katomkhui, Paulna rāphaningkhami chiwui ngarumsak chi kho. Kala chi kachiwui eina rā, chikha Proho Jishu Khristali khuisang kahai, Manglāna kasakmida ithumli Khristali khuisanglaga kharing, Khristawui ngasāra kaji eina haophok chi kho. Ha? Jishu Khristana ithumwui vang, moreiwui vang thimi, ringluiya, paokaphā chi. Kathili, chipili moreili yuikahaina, ringchingda lei. Khiwui vang, Varivarā Kasā Akhava Varivarā katang mavaida ngarumsak leikhavai, fellowship leikhavai, chiwui vang. Chieina, Varivarāli zangkahai, Khristawui mangā eina Khristali ngarumsak leikahai ithumbing, chiwui eina haophoklaga ngarumsak leiki kaji. Ithumwui shitkasang akha, huikhami apong akha, akachanga Vareshi ithumbing va Khristali yangkariplaga Khristali otram khangatha kho. Khristawui vang shākhi khami, na i ringda khalei Paul thāda, i majiwuida, Khristawui vang ithum, ishi, ithum, awui ming tekmatei khavai, maikā khavai khani mindset akha eina jong, ithum fellowship chi khuino. Chi kachiwui eina Manglāwui pangshap kho. Vareshiwui gathering hithāda fellowship va ngatei hānghaira, okathuili khikha khikha sālaga ayarli social gathering lei kho. Chi maning kho, Vareshiwui fellowship hiva teorapai, hakrapai, Manglā Kathara Varivarāna somida, Varivarāwui lukhamashan leikashi mazap kahaiyabing akha eina Khristali khorumda maikā khavai hithāda khalei hi, hi ngarumsak hina hi. Aja ithum samphangda khalei hi kho. Shitkasang akha, Khristana ithumwui vang thimalomi. Khrista ringluiya. Khrista ringchingda lei. Khristawui vang i okthuira, ithum okthuira, shitkasang akha eina kharing chi, okathui chi, chiwui ngarumsak no, chi Manglā Katharawui mangā einana. Manglā Katharana ithumli masimi kahaino. Khristawui leikashi chingri kahai china. Paulna chithāda fellowship lei kajina. Awui kasāsat pamli khamatailāk eina ana chithi kapida khalei Philippi, Philippian Vareshibingli thāda khaleina. Aja ithumwui ngalei, Vareshi ngalei hili khi darkar sāmeithui do? Khi ithum ngasungli do? Vareshi sāki ithum akha makha ngasā, kakai kakak chungkha leidalei de chong. Varena yangmung ko. Preikhar, chinaongarā, shimkhur, church, yur, ina khi hāngsāra, kathāda leiri? Varivarāwui kaphaninga. Khristawui ngasākahai Nagaland for Christ kaji hithāda vāpaila? Khrista rāshi chi ithum maikala, maishira ko, Khrista rāra, kathāda rāni khala matheimana. Kha ithum Vareshiwui mirinli Khrista kharā chitharan, ningyāng khaunga Vareshi mipā ngasākhavai, church ngasākhavai, yur ngasākhavai ngasā china. Matailāk eina ishi Naganaobing, Naga yur kachungkhawui ngachaili Tangkhulnaobing, Galilee yaonao, iwui amachi sākhuida kapangkhui kahai yur de, ishi Tangkhul. Tangkhulwui ngachaili jiakha, ishi Ukhrul Hunphun sāda lei, amei haophok kahai. Khristawui ngasākahai, kha ningteopaira. Ning kateo jiakha, ishi, ishi, ji. Chum sāpai, Varivarāna kapangkakhui maram leiyo, atam atamli. Tangkhul yur, Manipurwui vang kapangkakhui yur de. Ishi kathāda leiri do? Ina khikha mahānga. Varivarāwui kakahao chi ishi choir seat pamda khaleibingna laa kasā chitharan, soprano, alto, tenor, bass, khon theiser ko. Ning. Ningra. Kala chi rip sāda kasā chitharanna, pamthā do, harmony. Harmony leide. Ithum ngateingarok sero. Ithum khayāshingarokki kajina. Kha achichāwui sāki kaji chi, Khristawui pheizingli ithum awui principle. Nathum leishingaroklu. Pheomingaroklu. Katomngaroklu. Kathara mirinli ringlu. Nawui sāngaingaina sākha machilu. Akhavali akhava sālu. Khararnaoli khararnao sālu. Naoshinaobingli khayākashi eina thaptāmilaga leishilu. Kachungkha Jishu tamsei tuite. Ithum chi mathāthei tuite chang. Chieina Paulna kahāng, iva Khristali ngasoda krush tungli thihaira jide. Ara ringda khalei hi i maningluila, Jishu Khristana kharing ko. Khristawui ngasākahai ko, ina ringda khalei hi ili leishida krush tungli thikhamiya, chigatkhamiya, ana kharingna. Ithum miphu kachiva, Khristawui ngasākahaiya ithum saikora chiwui ningphum ningai eina Galatians 2wui 9li kapikahai, shākhi mikahai Paulwui chili ithum hachiya kada ringsersi je, preikhar machāra do, chinaongarā machāngarokra do, ngasotnao, ramnao, church, yur, chingri mahaira do. Zingkum 196 Vareshi sākahai Vareshi ko ithum. Ithum saikora sakta khuisa. Na ili manglāna kasat khami, Varivarāwui kharing kathara tui, chili pheisin sālaga ringlāksa. Ngachonmilu. Varivarāli posa. Ithum akha eina akha ngachonngaroksa. Aja na i wuklung eina ningshi katheiya, ngasotnaobingli kaphā sāmiya ningshina ko. Ipreiva, nana ili sheba sāmi ningshinai. Igahara, ya, nana ili yangkhami, ngachonmi ningshinai. Ishi ningshila mamitheingarok chang. Ngasotnaobingla kaphā khayā sāmila. Ha. Kha Bible na hāngda khalei, ningkashi theilu jilo. Atam kachida ningshilu, Varivarāli ningkashi chi ngasotnaobingli, shimkhurli milu jino, shākhi milu jino. Ningshi theilu. Nawui seihā kasā mirin kathāra. Ningkashiwui, masot khamiwui phol thāda seihā kasā. Seihā sāmi khangarok. Na i khamathān, mirinwui lungli maokthuira do. Mi akhana nali mathāda makhangahānwui vang, na machang zatna kahai chang. Maningphāra chi, mamathānra chi, masādo. Nawui kaphaning mungshung eina mamathānra chi. Varivarana kahāng, shitmi kahai. I Varivarana, I will take care of you. Don't worry. Mathānlu. Na Khristali zanghaiakha mathānlu. Na? Kaji kho, atam chida mathānlu. Kala nathum ngarumsak leiphungra. Namang maningma kho. Namangwui vang maokthuipaima kho. I machipaima kho. Ithum Khristawui ngasākahai ithum. Ina hi matuiakha mi khipā sāzira, ina hi sāakha khipā chotra, phaptālaga chang, katongawui vang phaningmilaga, Khristawui ngasālaga kharing chi, chi matailāk kajina. Varivarali ithum ningshailaga okthuisa. Awui mai kakhavai ithum okthuisa. Naomeithuili ngahānngai hi kathum. Vareshi sākahai ithumbingna seihā sāphungra. Seihā sāphungra kho. Masot khami, seihā sāmi khangarok, Varivarali sokhami kapo, yuikhavai, khayuiya Khristana kathili moreili yuikahaiwui pangshap chi thāthā maningda cho. Chi na ringshap khavai seihā sāphungra de, kaophungra de, ithum akha eina akha seihā sāmi khangarok. Chang, kasāng sāngda tuiphang yaya zangda seihā kasā chi maning kho. Wuklung eina seihā kasā. Varivarali hamsanglaga seihā kasā. Bible kapā. Varivarawui kharing kathara tu kayākha pāli do. Pāphungra. Chi athishurda ringki kajina. Kala fellowship. Hithāda ngarumsak khalei. Church kakā, kazingroiakha church makāmaram chi, makazā akha chang. Nimra, tānaida question. Hithāda shirti ngaida kakā hi, Varivarawui ningyāng khaung, Varivarali masot khami. Varivarali ningyāng ungsakahaiakha, somira kho ithumli. Ithum saikora, reikasanga, manglārinli mataikasanga, Vareshi sāsa. Zingkum 126 kakashung Foundation Day mayon jihaira kho, September 29. Ithum ngarānsersa. Kala chithāngon ishi kachungkha rarihiksa. Rikhangaibing chi, ishi church secretary pao khamira jo. Phone sārāmira, paora khamira. Ithum saikorali Varena somiranu. Ara ithumna kachikat khuikhavai sāsa, chieina ushers bingna zangmamānlaga choir na thānlaga khokharumlali, Let Others See Jesus in You, khokharumla number 222 hi sāsa. Seihā sāsa. Okathui kazingramwui Kasā Akhava Varivara, nana nawui zaklui khuilaga mikumo ithum hili, okathui apam hili atam shinaka okthuikhavai chihora te. Chiwui alungli Varivara nana ithumli zākhavai, mangkhavai, hanyur zātur, kala shichinkhavai sinā lupā lan, ayur kachungkha eina, apong kachungkha eina somi. Chiwui alungli ithum ringphālāk eina rāda okthui khangasak hi theilaga, Avā, nali ningshida masotmida lei kho. Hi nawui lukhamashan leikashi manga eina ithumna hi rāda samkaphangna kaji shānkhuida, nana khami hi shānkhuida nawui sharuk mingai reoreo eina ithum chikatserda lei kho. Chikat kahaiya lanbing hi nana khuimida sāpaimilu. Sokhamiya kachot lan ngasāngasakmilu da Varena seihā sāda poda lei. Somida chikat kahai lan hi singmikida khalei, ngarān ngayei, angayei, angayā sāmikida khalei avānao azar athum saikora tungli ngakhai khangakai kazingramwui sokhami awor pangshap ngarumsangmida, Varivara, athumna lan hi eina Khristawui wungram church tekhamatei tarākha phongshokshap khavai, langmeida mazatda khalei, shimānhaida khalei manglā, kali ung kali vāni khala da matheila mazatda khalei yaonao tarākha phākhuishap khavai, athumli thangkhamei awor pangshap ngarumsangmilu da ithumli ngatangkhamiya nawui naomayara Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda lei. Jishu Khristawui mingli. Amen. Kachikat seihā sāmikahaiya Awo Shangmaso Luikhamlila ningshi kachungkha mida lei. Arui atam hi ningkashi khami atam kashi kakhuihaoke. Seihā sāmikahai, Bible pāmikahai, laa sak eina Varivarawui tui shākhi sāmikahai, kala ithumli atam kachida seihā sāmichingda khalei ishi yaokahoma apong kateiteida eina lungringlāk eina seihā sāmishonda khalei, kala Varivarawui tui ithumli lungtumlāk eina hāshokmikahai nathum saikorali ningshihaira. Chilangmeikharda atam kachida khokharum lumngasakda khaleiya choir bing, choir director na ngasolaga, kala ushers bing, otram ngathāmingai roro eina ngathāmichingda khalei nathum saikorali ningshiya. Nathumwui service katonga hina Varivarawui ming tekmatei ngasakda lei kaji hi shitkasang lei. Kala yaruibinglila kachungkha ningshiya. Nathumna hithāda shirdi eina rāngarumkhami vang program hi mapung phālāk eina singkakapaina. Naoda naodala hithāda rāngarummichingsa, kala sokhami samphangkhuisersa. Ara ithumna ngachangkhavai khangachang laali, I Will Not Forget Thee, khokharum laa number 25. Hi yarui saikorana nganingkalaga sāngarumsa, kala khangachang seihā hi ishiwui yaokahomana khuimiranu. Okathui mirin shongzali, nawui naongarā Khristawui manga eina, avāva sāda manglāna ithumli kasat khami, ngachon khami, ithumli Proho ningshi katheiya apung sangki, ningshi katheiya Varewui sāki. Nali hamsangda, ningshaida, yurkaoda khalei. Nawui khamathā mazat kahai Khristawui pungli zangda khamathāna. Kala Khristali zangkahai ithum khokkha kasāna ngarumsak leilaga, Khristawui mai yangda manglāna leikashiwui masikhami mirin chili ithum ringrumda pheikā rip ripkalaga, Khristana marāranglakha eina tangda ningtonglāk eina khamakhuna Vareshi avāva sākhavai ithum ngachonmilu, kasomilu. Varewui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan kala Manglā Katharawui thānkhami lukhami chi ithum avāva tungli leikashi. Amen.